Moni amalawi nonse mwazuka bwanji neso ndazuka bwino. Amalawi lero ndabwera kukhumudwa kwambiri. Yes, tikamayankhula nthawi zambiri kapena kuti tikamazuzula kapena kuti tikamayesa kukonzana sikumakhala kuti ife tili mbali monga ineyo nthawi zambiri ndimakamba kuti ine ndilibe chipani changa ndi kumwamba, ndikumene kuli chipani cha ine. President wanga ali kumwamba ndi Jesus. Ma cabinet minister onse amene ali kwathu ifeyo, achina Gabriel, achina Mikaelo, ndi ena amene mukuwazi wawo ndiye kwathu kwa ine. Koma pokhala moyo uno tili pano pa dziko lapansi, that's why timakhaso ndi udindo woti tikathe kukayankhulako. Pamene tinkayankhula kuti uyuyoyo ndisamva mkunkhu nyoni uyuyoyo ndi khulugunyinda uyu sangakhale lida uyuyo ndi agalatiya uyu, chifukwa anayamba ndi uzimu ndi kumalizira kuzathupi. Ndi zachiziwikire zinthu sizingalongosoka andi sizingayende bwino. Mr. Chikangawayo si munthu woti angathe kusogolera dziko iliro, si munthu woti angathe kukhala leader wa dziko ili anthu onse ndikukondwa. No, ngakhale president wina lesi sizingatheke kuti dziko lonse limukondwere andi apange zinthu zokomera wina aliyense. Indeed izo ndizona, koma at least 70-60% ikhale yoti ikuyankhula zabwino za iwe munthu zingathe kukhalako bwino. Koma kusiyana ndi kuti 90% kapena 95 ikhale ukudandaula 5 ok ndamene akhale okuyamikira. No, ndizosatheka. Mwaimva list imene yatuluka ijayo, list imene yatuluka ijayo mwaimva ku parliament? Zingakhale zokondweresa zimene zija zingakhale zokondweresa list ya ndrama za nkhani ya kunifi yose kungopita ku MCP ngati kuti mwina dziko ilirwe ndira kuntundu. Munakhala bwanji anthu inu? Munakhala bwanji inuyo anthu a MCP? Ndikumati mukufunanso 2030 muzabwereso mboma. Are you sure? No. Inuyo a MCP tufa tikuuzeni. Ndikukamba izi sikuti ndili ndi mbali. Ine ndimakamba kuti ndilibe mbali. Umo ndikukambiraso chilungamo. Ndilibe mbali. Ine boma lina lilonse lingabwere limene amalawi alisankha ndi limene ine limandilamulira. Koma tikufuna tikuuzeni, mosapindira ndevu nkamwa, mosa kunyengerani. Ngati mumakhala ni maloto okuti 2030 muzalowaso mboma ili, amene ndi maloto achumba, achina Jessica Bwira, achina Kunkuyu, achina Chimwendo, amene ndi maloto achumba. Zokha zimene zikuchitika izi, malokozi amene akumafukulidwa awa akulowa mmakutu mwa Malawi. Musaiwale pensulo yolembera kalata ya chisankho ndi Amalawi. Chimenecho ndi muchiziwe, chisankho chimakhala ndi Amalawi. Ndiye zimene zikumachitika izi, kafukufuku amene akumafukulidwa kunifi kuja mpaka na kufika pomabwera mpaka na chilisti kukapeza kuti ndi banja lonse la MCP opandakonso wina aliyense, ngati aliko ndi patali, koma free quotas ndi a MCP, koma ndrama ndi za Amalawi onse. Akuluakulu, ayi tazikhalani ndi umunthu, tazikhuzikani, tazisani kumaganizirako za nkhalamba ina yake imene ili pamalo pena pake imene ikuvutika koma imadipira misonkho. Taganizirako ni za mayi wina wake amene ali osauka, amene alibe mamuna wake, ndi mzimayi wachokolo, ali ndi ana nkhani amene mamuna wake anamusiyira ngati udindo wolera. Komano inuyo munapezeka kuti munamulanda chikole koma ndrama osampasa. Lero lino kumangopezeka kuti ndrama zija kumangogawana nokhanokhani. Akuluakulu, yayi mukuonjeza kwambiri, mukuonjeza. Ndiye lero tikumamva kuti chakweraso akuti lero lino watemesa nkhongo pamwala, akuti sakufuna kuchoka, akuti yeye akhabe msogoleri mpaka na 2030. Kaya poti ndi za nyumba mwanu, ife sizikutikhuza, koma tikungofuna tiyankhuleko zokha izo zimene munatiphinja, zimene munatipweteka nazo. Akuluakulu, iyayi ngati kungapezeke Malawi wina woti alinalo fungo la MCP kuti izatilamulireso muno muziko la Malawi, Malawi amene akufunika ambeke wapita kumento. Exactly. Sindili pano kunena za TPP,
sindili pano kunena za ndani koma tikukamba za MCP imene inatilamulirapo. Malawi amene ndi kwabwino apite ku mento, ndipo 2030 amalawi chimene azapange tizasankhaso msogoleri wina amene ali wachilendo, msogoleri amene angazathe kuzatilamulira osatiso MCP. Never. Sitingabwerereso mbuyo yayi. Ayi akuluakulu ayi iyayi. Nkhaza za mtundu wanji, umunthu wa mtundu wanji, kupha anzanu chifukwa cha ndale, kuba ndrama za nkhaninkhani chifukwa cha ndale, kukayipisira ku State House chifukwa cha ndale, kuba agalu chifukwa cha ndale, kupereka zimimba kwa azimayi ainu ake chifukwa cha ndale. Achinamvera kantukule mbiri yoyipa yoti sinachitikeponso koma president ena wonse amene anatilamulirako muno Malawi. Koma uyu yekha Galatiya uyu zimenezo wachitako mboma lake, kulanda azimayi ainu ake. Kodi uhule wa mtundu wanji, kuba kwa mtundu wanji, nkhaza za mtundu wanji opanda nazo kumva nako chifundo. Iya yakuluakulu naka MCP yationesa nyekwe, yationesa evitevite, ngakhale ndinunkhira yomwe ine ayi ndikununkha komwe ayi MCP iyayi. Inuyo akuluakulu mene mwapakirira apapo basi zipitani, ndipo musang'aneso mbuyo, zipitani musang'ane mbuyo. Ndimamumva wina zana amakamba apa pa media apa akuti aya ndikwabwino mwina chipanichi mungochigulisa. Exactly amene ndifuna nchite comment kuti ndizoonadi ndikwabwino chipanichi muchigulise, mwina zikhoza kukuthandizirani. Koma naka inuyo nkhope zake inu amene tikukuziwani inu, anthu amagazi m'manja inu amene tikukuziwani inu, anthu owuma mitima ngati ofula agalu amene tikukuziwani inu, anthu owuma mtima ngati Dr. Akamalowesa Jackson pathupi la munthu amene tikukuziwani inu. Iyayi zoti mubwereraso umumo akuluakulu iyayi. Ndesono kwasalaso ndi kuti ziko lizasanduka masanza. 200 chakuti billion, 200 chakuti million, 300 chakuti million, 100 chakuti million. Akuluakulu anthu oti ndinu anthu mafwangala kale, anthu olemera kale, moti ndramazo mukanazitenga mupite nazo kwa anthu amene alovutika, mukawakongoze muja monga mmene anzanu amapangira. Koma kungokhazikisa ti mabungwe ti magulu tambirimbiri maklabu mmizimu pombwerekete ndikualandaso ndrama zazikhole koma ndrama osatumizira. Akuluakulu ndiye mukamati tikamakuyankhulani muzichitima kuyankhulani pokuzondani. No, sitikukuzondani koma ntchito za manja anu, ntchito za manja anu, mayankhulidwe a milomo yanu, machitidwe a manja anu ndi amene ifeyo amalawi tikudana nanu, andi tizapitiza kudana nanu, ndipo sitizakusiyani, tizakuyankhulanibe chifukwa ndinu anthu oyipa, ndipo kulibekonso munthu oyipa ngati maleaders ainu a MCP kuno kuziko la Malawi. No, munthu sakhala 100% tikuziwa, koma naka inu nokha ino iyayi akuluakulu mwawonjeza kwambiri, mwawonjeza kuwonjeza 5 years yokhayi, koma kuona ntchito imene niyo mwagwira, ntchito yolemesa komanso ntchito yotopesa, ntchito yosayiwalika, ntchito yoti tizayikumbuka mibado ti mibado. Aya akuluakulu mwawonjeza kwambiri, mwawonjeza. Ndipo timafuna tipemphe boma la DPP anthu amene wamusanyengerereya apaso palibepo za ndale, sikutena akamamangidwa muziti ndi za ndale, ndi anthu opusa okhaokha amene amaganiza mayankhulidwe, amene amaganiza maganizidwe angati amene wakuti yaya kumamanga chifukwa cha ndale. No, sakumakumangani chifukwa cha ndale, andibudakali kumangidwa ndipo mmangidwabe muti chete. Nkhani zonse ya ndale yayi, koma nkhani ndi achilungamo. Mamiliyoni amene wawo abweze ndi amalawi. Tifuna tipemphe boma mamiliyoni amene wawo abwezedwe chifukwa ndi amalawi. Inunso akujudusha leno nkhani izi zikakupezani musamazikhalirireso dala ncholinga zizitenga nthawi. Ayi, tifuna tikupempheni ziyendeseni mwamango anthu ngati ndikukageba akagebe, ngati ndikupereka ndrama zawo apereke, abweze ndramayi. Apo ayi kukalanda akatundu wawo, kalandeni ka katunduwo, tumani masherifu apita kalande katunduyo, katundu agulisidwe pa auction, ndrama zibwerere mboma.
maongeza kwambiri.